Amu Pároku Dare no Xefe Suku Talitu agradese ba Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé maka apoia ona konstrusaun Kapela Nossa Senhora Talitu. Amu Pároku Dare no Xefe Suku Talitu hateten, durante ne'e sarani sira iha suku Talitu mak tau osan hamutuk hodi harii kapela iha sira-nia suku, tanba kapela daudaun ne'e nia kondisaun ladún di'ak ona, nune'e sarani sira kolabora ho Pároku Dare iha inisiativa hodi harii kapela ne'e iha tinan 2025, maibé la konsege finaliza tanba orsamentu ba konstrusaun kapela ne'e la sufisiente. Ho nune'e Amu Pároku Dare, Padre Domingos Bian agradese ba líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão ho nia ekipa ne'ebé maka apoia ona materiál konstrusaun ba kapela iha suku Talitu, nune'e sarani sira bele finaliza tiha konstrusaun kapela ne'e. No ohin ita hamutuk fali iha ne'e, hamutuk ho avó Nana, ami hahú daudaun ami-nia konstrusaun kapela ida-ne'e iha tinan kotuk. Kapela Talitu, sarani sira suku ida mak naran Talitu ne'e. Suku ida husi suku neen ne'ebé ke eziste iha postu Laulara, munisípiu de Aileu. Agora, ami-nia kapela mak iha kraik ne'ebá, kapela ne'e harii husi amu misionáriu Padre Santana Roque Pereira, ema indianu, ne'ebé harii mós kapela barak, maibé simples oan, simples oan hanesan kraik ne'e. Maibé ami halibur hamutuk ho sarani sira, ami hanoin katak to'o ona tempu atu ita bele hadi'a amu misionáriu sira-nia kapela, muda sai kapela ida ne'ebé ke nia kondisaun di'ak liu, atu bele fasilita sarani sira reza misa iha domingu-domingu. I obra ida-ne'e ami hahú daudaun ona iha tinan kotuk, osan ne'e mai husi sarani sira. I ami kontente no agradese ba ita-boot sira, ba avó Nana, ne'ebé ohin mai entrega batako mai ami. I ami espera katak hafoin de Páskua ida-ne'e, iha sábadu, domingu no loron livre sira ami sei ezekuta daudaun servisu ne'e, atu nune'e karik to'o Maromak nia tulun no ema di'ak barak nia tulun, ami hotu nia servisu maka'as, servisu hamutuk, kapela ida-ne'e bele termina iha loron ida. Seidauk, ha'u-nia forsa la to'o ba iha ne'e. Ha'u-nia forsa la to'o, ne'ebé ami nafatin husu no tane liman nafatin ba maluk sira ne'ebé mak laran di'ak, iha hanoin di'ak, atu ajuda nafatin ami. Entaun, iha momentu ida-ne'e, ami hakarak hato'o ami agradese wa'in tebes ba avó Nana ho ninia ekipa tomak ne'ebé mak ohin halo asaun karitativa ida mai ami, suku Talitu, liuliu ba Kapela Nossa Senhora Natividade, konstrusaun karitativa ne'ebé mak husi avó ho ninia ekipa, lori mai hanesan KPDS, ne'ebé mak lori ona mai, ami hato'o ami-nia agradese wa'in tebes, ami-nia forsa la to'o, maibé na realidade, ami hetan mós apoiu no karidade ruma mai ona iha ami-nia suku. Hafoin entrega materiál, líder nasionál ne'e hateten, pesoalmente sei kontinua apoiu konstrusaun Kapela Talitu, tanba ne'e sei orienta movimentu Brigada Xanana hodi kontinua projetu kapela ne'e to'o remata. Abril, ha'u Maiu. 12 Abril, bolu ha'u Maiu mak ha'u mai. Prontu. Iha saida maka ha'u bele ajuda, ami sei ajuda. Sé maka atu halo? Komunidade ho komunidade mak. Komunidade mak halo. Kontente? Sé mak kontente ne'e? Komunidade. Kontente tanba ha'u lori kompañia ida. Tenke kompañia. Tanba mai marka prezensa. Imi hatene ha'u-nia kompañia ne'e naran? MBH. Ha'u ohin ha'u fó ba, ha'u fó mai, sira mai hela ler ke ne'ebé. Prontu atu fó fatin. Prontu. Tebes. Maibé, imi tenke ajuda. Sira mai servisu, mas imi tenke ajuda. Bele? mak ita ajuda malu. Ita kala halo neineik, mas beibeik. Saida ka? Ha'u sei sira mai haree sasán ne'e, ita sosa to'o kedas lampu ona, ita haree, lampu ne'e atu taru iha ne'ebé. Ne'ebé ita haree de'it atu site ne'e, saida mak presiza, saida mak presiza tan. Koordenadór Klibur Profisionál Departamentu Saúde hateten, apoiu ne'e bazeia ba pedidu husi autoridade lokál no amu pároku Dare, nune'e bele finaliza tiha konstrusaun ne'e. Em nome do Conselho do Suku Talitu ninian, ho amu pároku Dare. Entaun, ami hetan pedidu, proposta husi suku Talitu, oinsá maka ami bele kontribui buat ruma, materiál ruma, ba konstrusaun kapela suku Talitu nian. Ne'e kontribuisaun de'it, kontribuisaun ne'ebé mak ami bele halo. Kontribuisaun ne'e mai husi kontribuisaun mensalmente ne'ebé maka ami-nia membru sira kontribui husi sira-nia saláriu ne'e. Ita ko'alia igreja, ita la'ós ko'alia kona-ba partidu. Mas ita ko'alia dehan saida maka ami bele tulun, ida-ne'e ami bele kontribui ho materiál balu, ami la sei halo buat hotu-hotu. Mas nu'udar timoroan, nu'udar ema sarani, ita hotu-hotu kuandu bá misa ita rona husi amu sira ba ita katak saida maka ita bele halo ba igreja, ida-ne'e devér hanesan ema sarani nian. Kapela ne'ebé mak harii husi sarani sira iha suku Talitu, ho medida nia naruk metru 20 resin, no nia luan metru 12. Lamberto da Silva, GMN.